Please enter your password. Hello, Rav Amram Groiz of Nitra. Choose the topic of the shiur that you are about to deliver. For if you have chosen to record into Rav Amram Groiz of Nitra. At the tone, please record a title for the shiur, and at the end, press 5. At the end of the shiur, you can press 99 to correct the title. י"ח אדר ב' תשפ"ד, דאנערשטאג פרשת צו. You are being transferred to standby till the start of the shiur. When you're ready to start the shiur, press 5. You are now being transferred to broadcast. To end, hang up. איך וויל זאגן, ס'איז דאך אביסל פרי דא אין לאס אנדזשעלעס, א גרויסע חידוש וואס איז מיר אויסגעקומען להלכה למעשה נעכטן. דא אזוי בשעת הדחק כדיעבד מוז מען מיקל זיין אין די ימי הספירה ווען מען קען מאכן די חתונה, איז אויסגעקומען אז ס'שטעלט זיך אויס פאר מיין זון משה אריה אם ירצה השם אז מען קען נאר מאכן די חתונה צוויי טאג נאך נאך ל"ג בעומר. כ' אדר כ' אייר תשפ"ד אם ירצה השם, דער עולם איז געלאדענט אין ארץ ישראל, מיין בן יחיד, דער אייבערשטער העלפן ס'זאל זיין בשעה טובה ומוצלחת, עס איז נישטא קיין אנדערע ברירה, איז מילא דארף מען זוכן א היתר פון אונטער די ערד, איז האב איך זיך גענומען לאסוקי שמעתתא אליבא דהלכתא בסייעתא דשמיא, וואס א היתר ס'איז דא אויף דעם. כ'האב נישט געפרעגט קיינעם, כ'וועל נאך פרעגן אויך אם ירצה השם, אבער כ'האב דורך געטון אינעווענדיג משנה ברורה, שלחן ערוך הרב, ילקוט יוסף, איז מיר ארויסגעקומען זייער א פשוטע זאך. למעשה למעשה איז דאך דא אזוי, איז דאך נישט קלאר, עס איז 33 טעג, איז דאך נישט קלאר וויאזוי מ'רעכנט די 33 טעג. ביי די ספרדים איז א דבר פשוט, ווי עס קוקט אויס בפשטות אין חזל, אז ביום ל"ג פוסקים מלמות, און דאס איז די עיקר חגיגה פון ל"ג בעומר, נישט וועגן די הילולא פון רבי שמעון, דאס איז אוודאי א גרויסע זאך, אבער דאס איז נישט בדרך הפשט, בדרך הפשט איז אלס פוסקים מלמות, פארקערט די אנדערע דארפן האבן, די אנדערע וואס גייען נישט אזוי דארפן האבן תירוצים וואס איז די פשט פון דעם, ווייל דאס שטייט לכאורה אין חזל מפורש, און דאס איז די נוסח ספרד וואס איז מקובל ביי די ספרדישע. אז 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 וויבאלד 33 טעג איז ביז ל"ד אינדערפרי, ל"ד אינדערפרי, פון ל"ד הייסט ל"ג בעומר אליין טאר מען נאכנישט חתונה מאכן, פון ל"ד איז די זאך פערטיג און מען קען חתונה מאכן, ס'איז מער נישטא קיין אבילות, בלייבט נאר די שאלה וועגן די אפשערן, הלכה'דיג איז נישט קיין פראבלעם, על פי קבלה איז דא א ענין ללא שום קשר צו אבילות, מען זאל זיך נישט אפשערן ביז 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 ערב שבועות, אקעי, דאס האט נישט מיט אבילות. יעצט למעשה דאס איז נוסח ספרד, דאס איז אסאך מער שטערקער, ווייל פשטות אין חזל קוקט אזוי אויס, און נישט נאר דאס, נאר אין ארץ ישראל איז דא פארשידענע מעשות פון פון צמח צדק פון אנדערע וואס מ'האט געזאגט אז אין ארץ ישראל הייסט באתרא דמר, כאילו אפילו לגבי אשכנזים אויך קען ער זיך אויך פארלאזן אויפן בית יוסף, ארץ ישראל הייסט באתרא דמר, און דאס איז די פסק השולחן ערוך. איז ווען מ'וויל זיך דווקא פארלאזן אויף דעם, איז דאך נישט קיין נישט קיין פראבלעם, אפילו אשכנזי בדיעבד, איז שעת הדחק כדיעבד דמי, און פון נאך ל"ג בעומר, אז מ'וויל זיך דווקא פארלאזן, קען מען זאגן אז מ'פארלאזט זיך אויפן מחבר, וואס דאס קוקט אויס אין חזל בפשטות, און דאס איז די מערסטע קרוב, דאס איז די מערסטע קרוב, דאס איז די מערסטע קרוב לאמת. עס איז אזוי, אוודאי לכתחילה, מיר זענען אשכנזים, דארף מען דאך אוודאי מקפיד זיין, אבער דא איז דא אזוי, קודם כל איז דא א ענין אז די כלה איז א תימנ'ער, און ביי די ספרדים איז דאך שוין זיכער אז פון ל"ד בעומר איז דאך שוין נישט קיין שום פראבלעם, די אשכנזים זענען פארקערט, די גאנצע ספירה זענען זיי מחמיר, ל"ג בעומר אליין איז מען מיקל, און ביי די ספרדים איז ניין, ל"ג בעומר אליין איז נאך, דאס איז נאך א פראבלעם, און פון ל"ד איז שוין כשר וישר לכתחילה. איז זי דאך א תימנ'ער, איז מילא איז דאך שוין גייט דאך שוין אראפ די פראבלעם. נאר למעשה אין ילקוט יוסף פסק'נט ער אז דארט ווי איינער איז א ספרדי איינער אשכנזי, גייט מען לפי דעם חתן. אקעי, אוודאי לכתחילה איז דאס דער סדר אז מען גייט לפי די מאן, אבער אוודאי בצירוף מקרים וואס ס'איז דא כל מיני זאכן וואס נישטא קיין ברירה, איז אוודאי מען קען אמאל גיין פארקערט, בפרט ווייל ברי ושמא ברי עדיף. ווייל מיר מיט די אשכנזים איז אינגאנצן נישט קלאר וואס די מנהג איז. למעשה דער שולחן ערוך הרב לאנג ברענגען אראפ די אשכנזים זיי פירן זיך די גאנצע ספירה, די גאנצע ספירה הייסט על כל פנים ביז ראש חודש סיוון זיכער, אנדערע ביז שלושת ימי הגבלה און אנדערע ביז שבועות ממש, למעשה זעט נישט היינט חתונות אין גרויסן פון ראש חודש סיוון, אבער עדיין דאס איז מער פון 33 טעג. ווייל גאנץ חודש אייר אליין דאס איז דרייסיג טעג, און נאך א וואך פון נאך פסח, און פסח מאכט מען סייווי נישט קיין חתונות, דאס איז מער פון 33 טעג. און דאס איז דאך זיכער אז תלמידי רבי עקיבא זענען געשטארבן נאר נאר 33 טעג. און דאס איז זיכער אז דאס וואס מיר האלטן מער פון 33 טעג דאס איז נאר לחומרא וועגן דעם וועגן דעם וועגן דעם וויבאלד מען ווייסט נישט. איז ממילא דאך ברור ושמא ברור עדיף. דא דא די צד פון די ספרדים וואס זיי גייען זיי קומען די דאס איז דא די צד פון די קלה זיי קומען ווי די ספרדים מיט א זיכערקייט מיט א זיכערקייט בפשטות וואס קוקט אויס אין חזל אז ס'איז שוין געענדיגט די 33 טעג און דאס וואס מיר דאס וואס מיר זענען נאך ממשיך מיט די ספירה ווייטער איז דאך נאר וועגן דעם מצד הספק איז דאך דא א סברא צו זאגן אז ברור ושמא ברור עדיף. און נאך א זאך ווען מ'איז בודק בפנימיות הענינים, ווען מ'איז בודק בעומק הענין, זעט מען נאך אזוי, אז ווען א מענטש, אוודאי ס'איז דא א מנהג, איז דא א מנהג, מען דארף אכט געבן פון לא תתגודדו, אז אין אז אין די זעלבע אין די זעלבע שטאט, צו אין די זעלבע קהילה, אין די זעלבע קהילה על כל פנים, זאל נישט זיין איינער אזוי איינער אזוי, זאל אפילו נישט זיין איינער מחמיר איינער מיקל, אמת. אבער דארט וואו ס'איז א ספק, ס'איז נישט קלאר וואס די מנהג איז, עס שטייט בפירוש אין די פוסקים, קען זיך דער מענטש אליין מחמיר זיין, נאר ער קען נישט נעמען די קולות די קולות פון ביידע צדדים, די חומרות פון ביידע צדדים קען ער נעמען, דאס איז טאקע וואס די אשכנזים האבן דא געטון, אז מען נעמט די חומרות די חומרות פון אלע צדדים, אבער למעשה ווען א מענטש פאר זיך איז נישט מחויב צו נעמען, דארט ווי מען ווייסט נישט קלאר וואס די מנהג איז, קען ער זיך אליין רעכענען על כל פנים בשעת הדחק זיכער, ווייל לכתחילה איז דא די מנהג אז מען האט שוין מחליט געווען ביז ראש חודש סיוון זיכער, אבער בשעת הדחק בדיעבד איז זיכער אז מעיקר הדין דארט ווי מען ווייסט נישט קלאר, איז דא קלאר די פוסקים קען ער זיך אליין מחליט זיין וויאזוי ער רעכנט וויאזוי ער רעכנט די 33 טעג. ממילא איז טאקע דא זייער אסאך מאל בדיעבד אז מען האט נישט קיין ברירה אז מען זעט אז מען מאכט חתונות ביי די אשכנזים אמאל אין די וואך נאך פסח. אבער די זעלבע זאך קען זיין פארקערט אויכעט. אז ער קען מחליט זיין אז ער האט געהאלטן די דיני אבילות ווי ס'דארף צו זיין ביז ל"ד, ולא עד בכלל, און ל"ד מאכט ער שוין חתונה, וויבאלד ס'איז דאך נישט קלאר. ווען מ'ווייסט קלאר וויאזוי די מנהג איז, איז א אנדערע זאך, אבער מ'ווייסט נישט קלאר, שטייט קלאר אז יעדער איינער קען זיך מחליט זיין לצורך הענין חד פעמי ווען ס'איז נישטא קיין ברירה, וויאזוי ער וויל. יעצט ווער ווייסט קלאר? מיר ווייסן קלאר אז די מנהג בדרך כלל ביי די אשכנזים איז א גאנצע ספירה, ביז ראש חודש סיוון זיכער. אבער דאס איז דאך אלץ נאר מספק. אבער דאס איז נישט ווייל דאס איז די מנהג, היינט ווייסט מען נישט וויאזוי ס'איז געווען די מנהג באמת, וויאזוי מען האט באמת גערעכנט די 33 טעג. מיר ווייסן נאר די מנהג וואס איז מצד הספק. אבער וויאזוי איז געווען די מנהג באמת, וויאזוי מען האט אנגענומען באמת די 33 טעג, דאס איז דאך נישט קלאר. איז ווען א מענטש ווייסט קלאר וויאזוי ס'איז געווען די מנהג באמת מצד הדין, איז א אנדערע זאך, אבער וויבאלד אונז ווייסן נישט קלאר, קיינער ווייסט נישט, איז ממילא איז אוודאי אז א מענטש קען לצורך הענין ווען מ'האט נישט קיין ברירה אמאל, זיך רעכענען די 33 טעג וויאזוי ער וויל, און פארקערט, פון ל"ד איז אמאל ענדערשטער ווי אין די ערשטע וואך נאך פסח, ווייל די ערשטע וואך נאך פסח איז דאך בפשטות אין חזל קוקט אויס, און אזוי פסק'נט די מחבר פאר א פשטות אז דעמאלטס איז געווען השם ישמרינו ויצילנו, ווער רעדט נאך פון דעם אז דעמאלטס איז די וואך פון גבורה. מצד שני, און מצד שני נאך ל"ד, בפשטות אין חזל קוקט דאך אויס אז ס'איז פוסקין ונמות, און אזוי פסק'נט די מחבר מיט א זיכערקייט פאר א פשטות, און בפרט באתרא דמר דא אין ארץ ישראל, איז לכאו' גרינגער מיקל צו זיין דעמאלטס ווי אין די ערשטע וואך נאך פסח. על כל פנים אוודאי לכתחילה איז דא דער מנהג מצד הספק אין גאנץ ספירה, על כל פנים על כל פנים ביז ראש חודש סיוון. כאטשיג ס'איז דא צדדים אז ביז שלושת ימי הגבלה, און ס'איז דא צדדים אז ביז ערב שבועות, אבער למעשה למעשה איז שוין פשוט א מנהג אז פון ראש חודש סיוון מאכט מען שוין חתונות. אבער אבער על כל פנים ווען ס'איז דא א צורך איז אוודאי אויב דער מענטש האט אכטונג אין די דיני אבילות באמת מ'זאל נישט וויסן עד ל"ד ולא עד בכלל, איז ל"ד אוודאי מ'האט נישט קיין ברירה איז אוודאי מ'קען מאכן א חתונה און ס'איז מסוגל, ס'איז שוין דא די המתקת הדינים, ס'איז שוין א צד פון מזל, ווייל בפשטות איז שוין פוסקין ונמות, און אויף דעם האט מען חוגג געווען בפשטות ל"ג בעומר, איז אוודאי איז עס נאר דא א ענין פון די מנהג, אבער דארט וואו מ'האט נישט קיין ברירה, איז דעמאלטס איז די מנהג אויכעט מסכים אז מ'קען מאכן חתונה, אם ירצה השם ס'זאל זיין בשעה טובה ומוצלחת. אז מ'רעדט שוין פון די ענינים פון חתונות, לאמיר ארויפברענגען נאכאמאל די ענין פון פילגש וואס מ'האט שוין אסאך געשמועסט פון דעם, און ס'איז ארויפגעקומען אסאך הערות פון תלמידי חכמים, דיבוק חברים, פלפול התלמידים אויפן טעלעפאן און נישט אויפן טעלעפאן. נאך א הערה וואס מיר איינגעפאלן יעצט אינדערפרי. ס'איז אויכעט אויף די יסודות, די יסודות וואס מ'האט שוין גערעדט. מיר קומען אן צו דעם נאכאמאל ווי דער יעבץ וכו', אז אוודאי דער לאו פון נשיאי קדשו איז לפי רוב פוסקים אפשר, און דער יעבץ זאגט א מצוה לפרסם, איז טאקע נאר אויפן אופן ווען ס'איז נישט באופן קבוע, אז ס'איז באופן קבוע, און פארשטייט זיך ס'איז געווען אין מקווה, איז דאס זיכער נישט קיין ענין פון זנות, און. און קען זיין אפילו לשיטת רשי אויכעט, ס'בלייבט א איינציגער די רמב"ם, אבער חוץ פון רמב"ם איז איז אלע פארשטייען חוץ פון רמב"ם מיטן תשובת הרא מיט די תשובת הריב"ש פארשטייען אלע פאר א פשטות אז ס'איז נישט קיין זכר פון זנות. מילא איז דאס א גדר פון א פילגש וואס מ'מעג. נאר וואס דען? אוודאי איז דאס נישט קיין לכתחילה, דאס איז נישט, ס'פעלט אין ועשית הישר והטוב, ס'פעלט אין רצון השם, ווייל ווען ס'איז אלעס נארמאל איז דאס איז דאס איז איז דאס איז דאס נישט קיין נארמאלע זאך, פארוואס? ווייל אפילו, ווייל דאס איז אלעס געזאגט געווארן ווען א מענטש האט, ווייל ס'איז דא א ענין פון מקדש עמו, מ'האט דאך שוין גערעדט פון אזוי, ביי די נוסח הברכה שטייט דאך ואסר לנו את הארוסות, איז אין דעת בעלי בתים קוקט אויס אויב ס'איז אסור ארוסות, איז מכל שכן אז ס'איז נישט געווען קיין קידושין אויך נישט איז אוודאי אז ס'איז אסור. אבער די תשובה אויף דעם פון רוב הפוסקים מוז זיין אז ניין. ברגע האסט גארנישט געמאכט און ס'איז א פילגש איז נישט קיין פראבלעם. אז האסט געמאכט ארוסות איז דאס אנגעבן דארפסט עס ענדיגן, המתחיל במצוה אומרים לו גמור. האט זיך מסתבך געווען. האבן שוין גערעדט אז דערפאר האט מען בשעתו האט מען מקדש געווען א יאר פארדעם. אבער שפעטער באלד מען האט שוין חושש געווען עס זאל נישט זיין וויבאלד מען זאל נישט לאזן סתם צייט באיסור, האט מען געמאכט אז מען מאכט די חופה וקידושין צוזאמען. אזוי שטייט שפעטער על ידי חופה וקידושין, אז מען מאכט די חופה וקידושין צוזאמען וועגן די ואסר לנו את הארוסות, זאל זיך נישט מסתבך זיין, האט מען געמאכט על ידי חופה וקידושין די חופה וקידושין צוזאמען. נישט ווי דער סדר איז געווען אז די קידושין קומט פאר די חופה, נאר גלייך גייט מען אריין אין די חופה און דארט מאכט מען די קידושין. דאס האבן שוין דעמאלטס די אנשי כנסת הגדולה וואס האט שוין מתקן געווען כדי ס'זאל נישט ארויסקומען פראבלעמען. איז דאך דא די פשט אזוי, ס'איז דא א גרויסע ענין אין ביתו זו אשתו, דא א גרויסע ענין פונעם שלימות האדם פון יוצר האדם, זאכן וואס דער מענטש קען נישט משיג זיין, שמחה און השגות וכו' וכו', אן אן קיין חתונה, אויף ממש פון חופה וקידושין א אשה ממש, נישט קיין פילגש נישט גארנישט, נאר מקדש עמו ישראל, די קדושת הישראל קען מען נישט משיג זיין נאר על ידי חופה וקידושין. דערפאר איז דער רצון השם יעדער ערליכער איד זאל ס'זאל זיין א חתונה ממש. נאר וואס דען? דארט ווי מען וויל נישט זאל זיין ממש, אזוי ווי ביי אברהם אבינו למשל, וואס ויקח אברהם ושמה אשה, ויקח אברהם אשה ושמה קטורה האט ער גענומען בתור אשה, האט ער אוודאי געמאכט על ידי חופה וקידושין, אבער דאך האט ער געוואלט מבדיל זיין, צו זאגן אז זי איז נישט די עקרת הבית, זי איז נישט די עיקרו של בית, די עיקר איז געווען שרה, און ער פארגעסט נישט פון שרה, האט ער געמאכט אויף אזויפיל האט ער נישט געגעבן קיין כתובה, וואס דעמאלטס הייסט עס עדיין א פילגש. איז מצד אחד דער מקדש עמו ישראל על ידי חופה וקידושין האט ער געהאט נישט נאר דורך שרה נאר אפילו דורך אפילו דורך הגר אפילו דורך הגר אויכעט, און מצד שני האט ער געלאזט אז זאל בלייבן א פילגש כדי זאל נישט זיין אויף די זעלבע רמה פון שרה צו מדגיש זיין אז די עיקר ווייב איז נישט הגר די עיקר ווייב דאס איז דאס איז שרה, וואס זי איז די מושיבי עקרת הבית הם, מושיבי עקרת הבית הם הבנים שמחה, וואס די כלל ישראל קומט ארויס פון איר. איז מילא איז דא אין דעם א געוואלדיגע זאך, אז מצד איז אוודאי נארמאל א איד, איז די גאנצע היתר פון פילגש איז ווען א מענטש האט שוין א פרוי, און ער באקומט די קדושה דורך די ווייב וואס ער האט. אבער אוודאי ווען א מענטש האט בכלל נישט קיין פרוי און נאר גיין אויף א ענין פון א פילגש, וואס דעמאלטס איז ער נישט משיג די גרויסע קדושה, דאס איז אוודאי נישט אויסגעהאלטן. ער איז נישט עובר אויפן לאו פון נשיאי קדשו, אבער אוודאי טוט ער נישט די רצון השם און ער קען נישט משיג זיין וואס ער דארף משיג זיין. אוודאי ווארט זיך פון א איד צו חתונה האבן געהעריג. ווען מ'רעדט לצורך הענין, אז מ'רעדט פון דעם ענין, איז ווי מיר זאגן, דא א אינטערעסאנטע זאך, א משנה אין יומא, די ערשטע משנה אין יומא, וואס די מפרשים ברענגען עס אראפ, דאס איז די מהלך הגמרא בעצם, דארט שטייט אויכעט, דער כהן גדול מוז זיין, דער תנא קמא זאגט אז ווען א מענטש, אז דער כהן גדול איז. מען גרייט אן א אנדערע כהן גדול אויכעט, ווייל שמא יראה בו פסול, און מילא זאל זיין א צווייטער כהן גדול. און זאגט רבי יהודה אז אף מתקינן לו מען גרייט אים אן א אנדערע פרוי, ווייל ס'שטייט ס'שטייט וכפר בעדו ובעד ביתו, ביתו זו אשתו, א מורא'דיגע זאך, דער כהן גדול מיט די גאנצע עבודה וואס ער דארף מאכן אן קיין ווייב קען ער עס נישט מאכן, קען עס נישט מאכן, ס'פעלט אין דעם יחוד, ס'פעלט אין דעם ענין, ס'מוז זיין א ווייב. וואס איז מקדש עם ישראל על ידי חופה וקידושין, דאס מוז זיין. איז וואס וואס איז זיין אז זי וועט שטארבן גרייט מען אן א אנדערע פרוי. איז די רבנן זאגן נישט אזוי, ווייל זיי האבן א טענה אם כן אין לדבר סוף. אפשר וועט די צווייטע פרוי אויכעט שטארבן. דאס איז וואס שטייט אין משנה. איז וואס די פשט בפשטות? אז די רבנן זאגן שמא יראה פסול, דאס איז א מילתא דשכיחא. אבער דו רעדסט דאך פון א מילתא דלא שכיחא, שמא תמות אשתו, אז א מענטש שטארבט פלוצלינג, האבן די חזל אוועקגעשטעלט דאס הייסט א מילתא דלא שכיחא. אויב מ'איז חושש פאר מילתא דלא שכיחא, אפשר די צווייטע פרוי און די דריטע פרוי, אפשר וועלן זיי אויכעט שטארבן. אם כן זאגט אין לדבר סוף. ברגע דו גייסט אויף א מילתא דלא שכיחא דאס אין לדבר סוף. איז דא איז דא אין גמרא א קשיא. אקעי, אז די פרוי וועט שטארבן פלוצלינג דאס איז א מילתא דלא שכיחא. אבער שמא יראה בו פסול דאס איז לכאורה א מילתא דשכיחא. זאגט די גמרא, אבער זאל מען דארט אויך זאל מען דארט אויך זאגן אפשר וועט דער צווייטער כהן אויך באקומען א פסול און דער דריטער כהן אויכעט. אויב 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 א פסול איז א מילתא דשכיחא איז זאל מען חושש זיין אויפן צווייטן כהן אויפן דריטן כהן אויכעט. איז דער אמת איז בפשטות בהשקפה ראשונה וואלט די גמרא געקענט ענטפערן א פשוט'ן תירוץ. די גמרא וואלט ווען געקענט ענטפערן אז ניין, דאס איז א מילתא דלא שכיחא, אז דער צווייטער כהן אויך און דער דריטער כהן, אלע כהנים זאלן פונקט באקומען א פסול, דאס איז א מילתא דלא שכיחא. און אוודאי די גמרא וואלט עס געקענט ענטפערן, אבער די גמרא האט מעדיף געווען צו ענטפערן א אנדערע תירוץ, וואס בלאו הכי ברוח קדשם האבן זיי געוואוסט אז די זאך איז אזוי. אוודאי אז וואס? אז בעצם דער כהן. דארף נישט באקומען קיין פסול. אפילו איין כהן זאל באקומען א פסול, ער זאל אויפשטיין אינמיטן און האט עפעס געזען חס ושלום, דאס איז א מילתא דלא שכיחא. ווייל די פשט איז, איך זאג עס בתוספות ביאור, נאך די גאנצע עבודה וואס האט זיך צוגעגרייט די שבעת ימים פארדעם, וואס טאקע די וואכעדיגע סדרה פרשת צו לערנט מען ארויס די גאנצע זאך, האט זיך אנגעגרייט די זיבן וואך מיט די גאנצע עבודה מיט הכנה דרבה, איז בדרך הטבע קען עס טאקע נישט זיין ער זאל באקומען א פסול. איז לעולם דארף מען טאקע נישט, די גמרא גייט כאילו אזוי אז לו יצוייר ווען יא איז טאקע אין לדבר סוף. אבער ס'איז טאקע נישט לעולם גייט ער נישט באקומען קיין פסול און מ'דארף נישט צוגרייטן קיין שום כהן. ווייל בדרך הטבע קען נישט זיין ער זאל באקומען איז א מילתא דלא שכיחא ממש. נאר וואס? מ'דארף דאך טון השתדלות אין אין די ענין פון פרישות, ס'זאל נישט פאסירן גארנישט. א חלק פון די השתדלות איז אז מ'שטעלט צו א צווייטן כהן, נישט ווייל מיר דארפן אנקומען צו אים, אוודאי ס'איז א מילתא דלא שכיחא מ'וועט נישט דארפן אנקומען, ס'איז א חלק פון די השתדלות, תחרות, קאמפעטישן, אז מיט די גאנצע דאס ער ווייסט אז ס'ווארט ס'ווארט א קאנקורענץ, איינער וואס קען אים טאטשן חס ושלום, דאס איז פאר אים די גרעסטע שטעקן וואס דאס ווארפט אים ער זאל נישט קענען איינשלאפן ביינאכט, ער זאל נישט קענען אנקומען צו א פסול חס ושלום. נישט ווייל ס'קען פאסירן, ס'קען נישט פאסירן, אבער מ'דארף דאך טון השתדלות, דאס איז א חלק פון די השתדלות. און דאס איז א געוואלדיגע מוסר השכל, קאמפעטישן. מיט אלע מיני זאכן, קאמפעטישן, דאס איז די מערסטע זאך וואס א מענטש האט מורא פון אים. קנאת סופרים תרבה חכמה. און דא קען מען נאך צולייגן וואס דער רבי סאטמאר רב ברענגט אראפ כסדר, ברענגט אראפ דעם תוספות יום טוב, וואס ס'שטייט דארט, איינע פון די עשרה ניסים וואס איז געווען אין בית ראשון, אז אז דער כהן גדול לא ראה קרי ביום הכיפורים. פרעגט ער ווי קען זיין נאך א גאנצע עבודה פון א גאנצע וואך זיך צוגרייטן האט מען געדארפט א נס שלא כדרך הטבע צו דעם? זאגט ער יא, ווייל דער שטן האט געוויסט די גאנצע כפרה פון כלל ישראל איז תלוי אין דעם, ער האט איבערגעקערט וועלטן עד כדי כך אז בדרך הטבע האט עס געדארפט פאסירן השם ישמרינו. ס'האט געדארפט זיין ניסים ונפלאות שלא כדרך הטבע ס'זאל נישט פאסירן. איז מיט דעם קען מען טאקע זייער גוט פארשטיין אז בעצם. איז דאס ווי מען זאגט א מילתא דלא שכיחא, ווייל בדרך הטבע נאך די גאנצע עבודה באמת קען עס טאקע נישט פאסירן, אבער ווי מען זאגט דא איז דאך דא א פראבלעם ווייל דער שטן כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו, וואס דער שטן קערט איבער וועלטן, וואס וועגן דעם דארף מען טוען די אלע השתדלות'ן, איז דאס ווי די חזל זאגן דאס איז א חלק פון די השתדלות קאמפעטישן. מען זעט טאקע פורים די ענינים פון שידוכים ס'איז זייער אינטערעסאנט, מען דארף זיך לאזן פירן פון אויבן, די גרויסע אסתר המלכה וויבאלד מעיקר הדין איז עס געווען קרקע עולם, אוודאי זי וואלט געקענט האבן מסירות נפש, זי איז געווען מוכן מסירות נפש, זי דארף נישט די וועלט יענע וועלט, זי וויל זיך אוועקגעבן פארן אייבערשטן, אבער ס'האט אויף איר געשיינט עפעס א אור פון רוח הקודש אז עפעס איז דא עפעס א תיקון וואס זי דארף טון מיט אחשורוש. איז וויבאלד ס'איז נישט קעגן די הלכה ווייל וועגן קרקע עולם דארף מען נישט קיין מסירות נפש האט זיך געלאזט פירן. איז קען מען נישט פארשטיין חשבונות פון שידוכים, די גרויסע אסתר המלכה דארף אנקומען צו דעם גרויסן פח הזבל די גרויסע דרעק אחשורוש, זיין מיט אים אין איין שלאף צימער, וועגן הצלה פון כלל ישראל, פארוואס דווקא אזוי? ווייל מיר האבן נישט זוכה געווען, איז דא א סוד פון פח הזבל פון למטה מעשרה וואס מ'דארף אראפגיין דווקא אויף אזא אופן, אונז האבן נישט קיין השגה, דאס איז דער סוד פון די אתחלתא דגאולה וואס איז געווען דעמאלטס, דאס איז דער סוד פון די אתחלתא דגאולה וואס איז היינט. דאס איז דער סוד הפורים הפוך על הפוך, און דאס איז דער סוד פון שבת פרשת פרה וואס דאס קומט פון די שורש פון פורים, וואס דאס איז דער סוד פון פרה אדומה וואס אפילו גדולי ישראל פארשטייען עס אויך נישט. און דאס איז אין שידוכים באופן כללי זאכן וואס אונז פארשטייען נישט, דאס זאכן וואס מען פארשטייט נישט און מען דארף זיך בייגן, און די עלטערן טארן נישט שטערן, ס'פירט זיך מן השמים שידוכים איז אין עוד, ס'איז אלעס אין עוד מלבדו, אבער בפרט שידוכים מיט דער אייבערשטער אליין וואס. וואס ברוב, וואס אין א גרויס חלק דערפון איז מיינט מען ס'איז נישטא קיין בחירה, און דארף זיך לאזן פירן פון די פארשידענע זאכן וואס ס'פירט זיך אין די וועלט, וועלטס מלחמות און כל מיני זאכן, אמאל א בחור גליטשט אביסל, צו א מיידל גליטשט אביסל, מ'זאל נישט וויסן, ס'זאל ארויסקומען א געוויסע שידוך. דערפאר דארפן די עלטערן האבן שכל המשכיל ביתו ידום און נישט שטערן. דארפסט נישט העלפן גארנישט, שידוכים ווערט אליין, נישט שטערן, אונז האבן נישט קיין השגה. דער אייבערשטער פירט נישט נאר די חרדישע שידוכים, דער אייבערשטער פירט די שידוכים פון די גאנצע וועלט אפילו פון די גוים, הקדוש ברוך הוא יושב ומזווג זיווגים, און מכל שכן אידן וואס זיי זענען זיי זענען די תכלית הבריאה, אלע סארט שידוכים. האט אמאל א מורא'דיגע זאך. הלו. מתי אתה יוצא? אוקיי, אין בעיה. האט אמאל א מורא'דיגע זאך. איך האב גערעדט אמאל וועגן א מיין ברודער מיינער וואס האט געהאט גאר א חשוב'ע פרוי, איז געווען איידעם ביי איינע פון די גרויסע תלמידי חכמים, זי איז אוועק נעבעך א גרויסע צדיקת, איז זי פון לכתחילה נישט געווען אזוי געזונט, אבער מיין טאטע זכרונו לברכה האט נישט געקוקט אויף גארנישט, האט געוואלט משדך זיין מיט א בת תלמיד חכם, איינע פון אונזער משפחה, וואס יענער ממש פון די גדולי הדור, שוין. האט געמאכט דעם שידוך און האט זוכה געווען צו וואוינען מיט איר אסאך יארן, געמאכט גרויסע תיקונים, ברוך ברוך השם היינט האט חתונה געהאט נאכאמאל דער אייבערשטער זאל העלפן. כ'האב גערעדט אמאל מיט איינעם, אבער זיי זאגט כאילו אז ביי די פרייע, כ'ווייס ביי די מאדערנע וועלט קען עס נישט פאסירן. ביי אונז איז דער טאטע מחליט איז דער טאטע. זאגט ער מיר פארוואס? זאגט ער מיר איך האב האט אויך האט אויך עפעס א שוואגער וואס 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 יענער איז ממש זי זי ממש א געזונטע מיידל געווען זי האט חתונה געהאט זי האט זיך פארליבט אין עפעס א בחור וואס ס'גייט אויף א אויף א כסא גלגלים ס'גייט אויף א ווילטשער איז זאגט ער דער אייבישטער א מורא'דיגע זאך דער אייבישטער מאכט דאס דער אייבישטער אזוי מאכט די שידוכים, ער האט נישט, דער אייבישטער האט נישט קיין בעיה צו נעמען א געזונטע בחור זאל נעמען א מיידל נישט קיין געזונטע צו פארקערט, נאר וואס דען, ווי דער סדר ביי אונז וואס ס'פירט זיך בקדושה וטהרה און ס'גייט דורך די עלטערן, און מיט וועמען רעדט דער אייבישטער? רעדט ער מיט די עלטערן. ביי זיי אז ווער ס'מחליט איז די חתן מיט די כלה אליין, רעדט דער אייבישטער מיט זיי אליין, דער אייבישטער האט נישט קיין שום בעיה אין קיין שום זאך, מכל שכן שידוכים וואס איז דא א התגלות אלוקית אפילו באחרית הימים, אז מלכותך ראו בניך בקיי הים פני משה, קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף איז מלכותך ראו בניך אפילו היינטיגע צייטן באחרית הימים קען מען זען אז מלכותך דער אייבישטער אליין פירט עס. און פון די ענין פון שידוכים קען מען עס זען אויף אלעס. עד כדי כך אז יעקב אבינו איז נענש געווארן וואס האט געשטערט ביי דינה. יוסף הצדיק האט באקומען שכר אויף זיין מאמע וואס זי איז שוין געווען א אשת איש און האט איר פארשטעלט. אבער דינה וואס איז נישט געווען חתונה געהאט האט יעקב אבינו נישט געטארט פארשטעלן. אויב דער אייבערשטער וויל זי זאל חתונה האבן מיטן גרויסן שייגעץ עשו, דו ווייסט קיין חשבונות. און ער האט גארנישט פארדינט פון דעם. ביים סוף האט ער זיך מסתבך געווען מיט שכם, אז ס'איז געווען באשערט בזיונות איז סייווי געווען בזיונות, און למעשה טאקע פון דארט איז ארויסגעקומען אסנת מיט די גאנצע זאך, ס'איז זאכן וואס אונז פארשטייען נישט. און וועגן דעם טאקע און שמעון ער איז געגאנגען די גאנצע זאך וואס זיי האבן געמאכט צו צושטערן זאל נישט קענען בלייבן מיט שכם, און מ'טאר נישט זאגן, אבער דער מוסר השכל פאר אונז אז ס'נאך ארויסגעקומען א ערגערע זאך אז ער האט חתונה געהאט מיט שמעון אליין, וואס דאס איז וואס דאס איז ממש גילוי עריות וואס אפילו וואס אפילו א בן נח טאר נישט. איז די תירוץ פון תוספות איז, ס'קען זיין אז א ברודער מיט א שוועסטער א בן נח מעג. און דאס איז געווען די שיקול דעת פון שמעון, אבער על כל פנים ס'איז נישט אזוי פשוט, און וועגן דעם וויבאלד ס'איז פון דעם איז ארויסגעקומען שאול בן הכנענית וואס בעצם איז ער געווען מורא'דיג גרויס, אבער ס'האט זיך געענדיגט מיט א זמרי בן סלוא, אלץ ווייל די שורשים איז דא געווען עפעס א געוויסע פראבלעם. אונז האבן נישט קיין השגה, אבער די מוסר השכל פאר אונז אז מ'טאר נישט שטערן די ענינים פון שידוכים, אפילו ס'פירט זיך מאדנע זאכן, נישט קיין בא'טעמ'טע זאכן, טארן די עלטערן און די משפחה קיינער טאר נישט שטערן זיך לאזן פירן פון אויבן. אוודאי לכתחילה דארף דער מענטש אכטונג געבן אויף די קינדער, מדריך זיין בקדושה וטהרה, זיי זאלן וועלן מאכן נארמאלע שידוכים, בת תלמיד חכם וכו' וכו', א תלמיד חכם, אבער ס'פירט זיך אמאל זאכן דארף מען זיין שטיל. זאל דער אייבערשטער העלפן מיט דעם וועל איך ענדיגן, אפשר זאגן א קלייניקייט אין די מגילה. אין מצות המלך קודם. שלא ישתה הנזיר יין, דער אייבערשטער האט געהייסן א נזיר טאר נישט טרינקען יין ושכר היוצא מן הגפן, קיין שום זאך וואס גייט ארויס פון די טרויבן, טרויבן און וויין און מיץ ענבים שנאמר, מיין ושכר יעזוב וחומץ יין וחומץ שכר לא ישתה. קיום המצוה, כל היוצא מן הגפן כל מיני יין ושכר שעיקרן מיין, דווקא פון וויין, נישט קיין אנדערע זאך. שהוא מוהל ענבים, כל משחית יין, כלומר אפילו נאר ששרה פיתו ביין או בין ענבים, הנזיר אסור בהם. ואפילו נתחמץ היין והשכר שנתערב ביין, אסור לשתותו בלילה נאמר, וכל משחית ענבים לא ישתה, חומץ יין וחומץ שכר לא ישתה, ונזיר השותה רביעית לוג יין בעדים והתראה לוקה. אקעי, אקעי, נישט אריינגיין אין די גאנצע זאך, דא אסאך צו שמועסן, אבער ס'איז שוין נישט אזא מארגן. דערווייל וועל מיר זאגן א קלייניגקייט אין די מגילה. מיר האבן גערעדט נעכטן א גאנצע וועג אין זכור את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה. נאך א וועג וואס מיר איינגעפאלן נעכטן. ער האט געדענקט ושתי, ער האט איר געקענט פאר נישט קיין גרויסע צדיקת. זי איז קיינמאל נישט געווען אנגעטון בצניעות, ער האט איר געקענט זייער גוט, זי האט נישט געהאט קיין פראבלעם אריינצוקומען נאקעטערהייט בפני קהל ועדה, זי איז דאך געווען גוט משוגע אויפן קאפ און א גוטע רשענטע, זי איז נישט געווען ווייניגער פון אים. אלא מאי, האט ער דאך דא געזען לאחר המעשה, ושתי האט נישט געפאסט צו זאגן גלייך די ענין, אים שרייבן א וואטסעפפ און שרייבן גיב א קוק, איך האב נישט קיין שום בעיה אבער ס'איז מיר דא געוואקסן א שוואנץ, און צו ס'איז געוואקסן א צרעת, נאר ס'איז נישט געווען איינגענעם, ס'איז בעסער געווען צו אים מתקיף זיין און זי זאל זיך מאכן א צדיקת אינמיטן, ווי צו זאגן ווי צו זאגן אז זי האט באקומען א בעיה. איז למעשה שפעטער האט ער דאך געזען די גאנצע זאך, ווען מ'האט איר באגראבן האט מען דאך געזען די גאנצע זאך אז ס'איז געוואקסן א שוואנץ, צו ס'איז געוואקסן א צרעת, האט ער דאך שוין נעבעך האט ער דאך שוין פארשטאנען און ס'האט אים וויי געטון, ווען האט ער געכאפט אז ער איז נישט געווען גערעכט, פשוט ס'האט אים נישט געפאסט צו זאגן, אבער האט פארשטאנען אז בעצם בעצם האט זי מכבד געווען, נאר ס'איז דא געווארן א פראבלעם. און דעמאלטס האט ער געכאפט, דער הפכפך דער משוגענער האט ער אויך געכאפט אז דא איז געווען עפעס א, אז דא איז געווען א יד השם. האט ער געכאפט זכור את ושתי. בעצם ווי ער קען ושתי האט זי נישט קיין שום פראבלעם אריינצוקומען נאקעטערהייט. נאר ואת אשר עשתה מיינט מען צו זאגן וואס זי האט געטון, אז זי האט געמאכט ארבעטן די אידישע מיידלעך שבת און זי האט זיי אויסגעטון נאקעט שבת און געמאכט ארבעטן. ואת אשר נגזר עליה מיינט מען בידי שמים האט מען גוזר געווען אויף איר שלא כדרך שלא כדרך הטבע ס'זאל איר וואקסן א שוואנץ ס'זאל איר ווערן א צרעת און זי זאל ווערן געהארגעט. האט ער געכאפט אז ס'איז נישט זי ס'איז דער אייבישטער. דאס האט אים געגעבן אביסל א שטעל אפ. אז ס'איז בעצם און טאקע ונעצב, ווייל ער האט געזען אז ס'איז נישט זי אז זי האט אים נישט געוואלט מכבד זיין, ס'איז דער רבונו של עולם. און דאס האט זיך דא איז אים אריין א שטיקל הרהור תשובה אז דער אייבערשטער פירט די וועלט און די וועלט איז נישט הפקר. נאר ווי מ'זאגט רשעים עליהם חרטות חרטות, ער איז געגאנגען ווייטער מיט זיינע זאכן להשמיד להרוג ולאבד, אבער וויבאלד דאך האט ער געהאט עפעס א שטיקל שורש בקדושה, האט ער זוכה געווען אז ביים סוף איז עס האט זיך אלעס איבערגעדרייט און פארקערט ער האט געהאלפן פאר די אידן פאר ארץ ישראל, זאל דער אייבערשטער העלפן אז די גאנצע וועלט. זאל העלפן פאר אידן פאר ארץ ישראל, זאל פארשטיין אז אידן מיט ארץ ישראל דאס איז איין זאך, עס זאל נישט בלייבן פון די אראבערס קיין שריד ופליט, כלה שערו וחותנו ויעלה בציון מושיען בקרוב ממש.